Oh, eh. Oh. Aga-aga ng nakadress ka aga-aga. Kalia. Uy, may hawak ka pang toothbrush. Oh, yung isa naman nakahubad. Good morning. Ayan ang favorite niyang blanket. Oh. Ha? Galit? Hoy. Hoy. Oh. La. Masaksak yan sa gisa ng toothbrush. Ang maganda kong kaliya. Oh. Nako. Oh. Khaled. Ikot-ikot ang kambal. Huy. Gigil. Dali. Kalia, gigil. Kakagigil kayo ah. Nakita yung aking turban oh. Oo. Ayan, hinatak. Hindi niya makuha. Hindi makuha. Say hi to everyone. Dali. Kalia. Say hi. Khaled, good morning. Say good morning everyone. God bless you all. Kakagigil ka. Ang pogi boy.